Kepada Bapak Ibu ofisial, silakan menempati tempat duduk yang telah disiapkan oleh panitia. Soalnya pemain tidak ada bantuan sama saya. Murni anak bermain sendiri. Oh, tidak ada bantuan dari pihak apapun. Untuk ibu guru ofisial, silakan membuat tempat yang telah disiapkan. Untuk tempatnya tidur semua ini sudah bertahan, tidak bisa duduk di sana. Dan di tempat stand tidak ada siapapun. Jadi biarkan diwakili kita mulai peserta. Bagaimana? Sudah? Berikut masalah cerita ini saya siapkan. Telah mempersiapkan diri satuan gabungan dari kita suara pemimpin dari TK Negeri Peminang Ponorogo. Mewakili yang hormat kepada saudara, terima kasih. Kita pagi dan para penanti sudah siapkan satuan